Yaba. Kpeke. Po. Yaba. Still on the matter. Still on the matter. I tell this one of your street yarns from Wazobia TV. My name na MC Shaggy, comedian of the Federal Republic of Nigeria. Po. Peace. One love. One love. Peace be in Nigeria. Peace be in Nigeria. If you just watch me, I dey tell you one question wey I wan ask now. If you mistakenly, somebody just mistakenly kiss you, wetin you go do? Or one way or other, you mistakenly kiss person, wetin you dey expect for the person, one way or the other? Make we enter street, make we enter the road, make we enter. Very soon we go enter canal. We go enter canal, dey tell you so many things. Still on the matter, make we enter street, go find out wetin you go do if somebody mistakenly kiss you. Wetin you go do? Bro, good afternoon. How far now? As you dey now, if somebody mistakenly kiss you, wetin you go do? Which kind of question be that? Na very funny question, abi? Wetin you go do? I go carry, bring am back, ask am where you know me, why you dey kiss me? Where you know you? You no go react. Na the reaction be that. You go come hold am. Say where you know me, why you dey kiss me, wetin happen? And na there the thing go end. How e go end? E go explain why you kiss me. When he explain finish, wetin you go do? Wetin you go do? Eh? If he explain finish, come tell you, wetin you go do? E go give me better explanation. After better explanation. Explanation no clear o, I go create scene. Eh, you go create scene. Scene like which kind scene? I go make people gather, make e explain well. Eh, all right. Na your opinion be that, abi? Na my Still on the matter, Street Yarns, Wazobia TV, no touch the dial. Still on the matter. If somebody mistakenly kiss you, wetin you go do? Kpeke there. Oh yeah, go front, go front, go front, go front. How far? How you dey? I'm sorry. This is Wazobia TV. You no go. Kpeke there, still on the matter, bro. How far now? Good afternoon. Afternoon. How things now? Thank God. Well done. As you dey now, fine, young, good-looking man. Somebody just mistakenly come kiss you. Wetin you go do? Wow, wetin happen? You know me. Yeah, he just come kiss you. Or somebody mistakenly kiss you. Or you just mistakenly, or you kiss somebody. Wetin you go do? I no fit do that mistake. And if I do that mistake, na next thing is to go to the hospital to go test for Ebola. To test for Ebola. Yeah. Ebola no dey Nigeria again na. Thank God. Ebola don pack im load, carry. You know say when Ebola take flight dey come, e no know the country wey e dey come. Na when e come say na Nigeria, e miss road. Still on the matter, Wazobia TV, Street Yarns, no touch the dial. Mistakenly, wetin you go do? Hey, kpeke there. Madam, good afternoon. Madam, good afternoon. Good afternoon. How market today? Fine o. Wetin you dey sell? I'm a businesswoman. Which kind of business you dey do? I do buy clothes, sell things, sha. So many things. They sell things like hair, nose. I don't sell nose, but I sell hair, Brazilian hair. You get Brazilian pattern. Oh, I'm going. All right, sorry, just small, small. Madam, as you dey now, mistakenly somebody just come, just kiss you. Wetin you go do? For what? Why? For what? You no go react. Why must that person just come to me and kiss me? Maybe I It's not possible. It's possible now. Somebody wey you So definitely I know that person is mad. Not everybody wey do like that dey craze now. Somebody wey you know just dey and you no want, but just Ah, kiss is quite different from peck. No, I no dey talk of peck now. It's not possible. It's not possible. It's possible. Please let me. Safe journey. Thank you. Waka well o. Thank you. Kpeke, yàrá pàjá, kí ló ṣe? Ṣẹlẹ̀. Báwo ni? Ah, ọmọ ẹgbẹ́. If somebody just kiss you mistakenly, wetin you go do? Ah, I don't know wetin happen now. How you go just kiss me like that? You go just kiss you. Eh. You no fit. I go hala for am na. So I just, I don't know you. Just come, come. I also, oh boy, get maintain yourself. How you just kiss me now? See as you dey now, the way you dey talk, I know say na lie you dey lie. Ah, how I talk lie? Person kiss you, the way you go rush am, eh? We dey. Madam, good afternoon. Madam, good afternoon. How market? Madam, madam, how market? Yeah, she no dey talk. She dey think a lot of things now, and the Lord will see her through in Jesus' name. Amen. Oh yeah, madam. I don't have to say anything. Okay, madam, if somebody mistakenly kiss you, wetin you go do? That person dey craze. Whether the person dey craze. Eh. Wetin join me and him wey go kiss me? No, me say person wey you just know, you no want before. You come just give him pua. Oga, if na you, wetin you go do? I will slap the person. You go slap the person. You go just slap am. Yeah. Eh. Bah! Gbegede. Gbegede, good morning. Their father. Gbegede. As today now, somebody mistakenly kiss you, wetin you go do? Eh? I can't hear you. If somebody mistakenly kiss you, wetin you go do? I go slap am. You go slap am. Eh. Pasa. Eh. Anyhow, you double hand, abi? Eh. Why you go slap am? I no mean, I kiss no mean. I no like am. You no dey like it? No, I no like am. You no like am? Eh. Yeah, maybe make you no just like it. Eh. Just make everything just go. Eh. Alright. Still in the matter, if you dey watch me live, this one na Wazobia TV, make you no touch it die. Street Yarns, channel 195, start time, don't talk, don't touch that. If somebody mistakenly, mwah, wetin you go do? Gbegede. Bro, how far now? If na you, wetin you go do? Kiss me. Somebody mistakenly kiss you. Uh-huh. I will not do anything with them. No, you leave am. Yes. The peace be unto the Lord. You lie bad, you see your lip. If na you, wetin you go do? If somebody mistake kiss me, yeah, well, I will forgive the person. Yeah, you forgive. I will not slap the person. It's not to. Na kiss na better thing, nothing dey there. No, not a better kiss. So, can't you just come and kiss somebody you don't know? Say mistakenly kiss the person. Or even though you know the person. If I know the person. And you na not get anything to do together. I just come and kiss me. Yes. I know that something must be wrong with that person. Person wey you and I know. Maybe as you see me now, I just kiss you. Wetin you go do? Maybe that person just want to express her love. Eh. Maybe he just try to express her love. Eh. I'm not showing it. Eh. So for her to show me that she loves, she or, you mean she or he? He or anyone. Maybe she want to express her love. Okay then. But I will not slap the person. But I know that something must be wrong. That one. But I know as e be woman, I no wan slap. Why would I slap her? I won't slap her. As e be say na woman. I don see am since say your eye no clear sef. Say you go like woman wey you. You mean me? Yes. No, I don't like woman. You no like woman. I'm telling What you call like na man? Eh? Na man you like. I like everybody. You like everybody. Equal, yes. Equally. Yes. God go judge you. No worry. Yeah, still on the Wazobia Street Yarns. Don't touch it there. Gbegede. Bros, how far? Wind down now. Wind down now. That woman don dey wind up. She dey wind up. Mama, good afternoon. Good afternoon. Ah, if as you dey now, mama, somebody mistakenly kiss you, you know the person, wetin you go do? Ah, the person cannot mistakenly because they can see my face. I know that I'm not belong to No, somebody just kiss you, na dey talk o. No, how can we be talking? As now you dey talk now, I just give you mwah, wetin you go do? And I will knock you for mouth. Mwah. Ah. You now know it's not good. Mwah. Eh. Everything will go. Because you can't just kiss anybody you see. It must be the one that belong to you. What of mama if na me go? I go give you slap o. Better slap. Correct one. Weke. Uh-uh, trust me now. Still on the matter street here. It's on Wazobia TV. Make e no touch it there. Gbegede. Madam, good afternoon. Good afternoon. Just 1 minute of your time. E no go stress you too much. Madam, as you dey now, somebody just dey talk to you like 1 to 5 minutes. And you just dey, then this person just give you kiss. Wetin you go do? I'll be shocked. You be shocked. So your body go turn to transformer. No. Go just shock like that. Still on the matter, Gbeke, guy. If anybody kiss you mistakenly, wetin you go do? Kiss me mistakenly? What? Just kiss you, mwah. No, not mistake. He purposely kiss you. Wetin you go do? Hey, I will run 440. You go run 440. Yes, you sabi run? I don't know his mind or her mind. Eh? Yes, I will run. I will run. If na you nko? If someone kiss me immediately, I will just cut my mouth off immediately. You go cut your mouth. For this Ebola period. Wow, now, hello, sweetheart, how you doing? Oh my God. Hey, I know all of us are in hurry. I'm in hurry to be hurry. Hurry, hurry, hurry. Hurry, hurry, hurry. Since we for don talk finish. Why you dey prolong matter? So, how far? A minute. Bia! If somebody mistakenly kiss you, mwah, as you dey now follow you talk, I kiss you, wetin you go do? What is going on? As I dey interview now, this one na Wazobia TV. Somebody mistakenly kiss you now, wetin you go do? I go slap the person. You go slap am? Yes now. The way I see you, no be like I go fit slap person. I go slap. Mama, if na you, wetin you go do? If na you, wetin you go do? Then if I will slap the person anyway because he don't know me. Yeah. Why everybody dey slap, dey slap? So because una sabi fight like this. Now una no go Sambisa Forest, go release girls. It's not good for you to kiss somebody that you don't know. Eh? Before you know somebody, before you kiss somebody, there must be agreement. Na true, sha. So that's the next thing be slap. Gbege. All right, still on the matter. This is your Street Yarns from Wazobia TV. Make you not touch it there. I tell you, these are the newborn baby, the star babies coming on Star Time. Wazobia TV, don't touch it there. My name na MC Shaggy. Back there. Na so. Po.